Kok dicaliak-caliak kan urang acok rundo malan siko. Iyo, Rio ndak ado nampak doh. Ah, iyo itu, justru itulah. Jadi, nak baragiah sakatiak sumbangan gitu untuak pemuda awak siko, kok bali aia minum ke, makan malan ke. Ah, iyo itu. Iyo urang batanyo jo, ma Rio, ma Rio, ma Rio. Ah, itu jo. Waktu tu dek, tu awak sadar lah kan, namonyo lingkungan awak dijago tu awak nak magiah pitih tu ndak lah mungkin. Iyo. Ado basa-basi wak. Cuma kalau magiah pitih sen, wak iyo sibuk lo. Wak ndak lah bisa pai rundo. Kalau bisa rundo tu lah hadir wak, datang wak ka situ. Iyo, iyo. Cuman iyo iko wak ndak bisa, yo tu ayo diagiah ka Mak Ipin itu panganan tadi. Iyo. Kalau bisa dinyo tarimo di pemuda beko yo. Malan tu ndak bisa. Yo, ndak bisa tibo rumah yo. Iyo, iyo, iyo. Banyak sajo kegiatan. Iyo, kami, ka Mangin iko rencana. Ya, kami tentu mengucapkan terima kasih banyak. Nah, kalau lah bagi bantuan saketek, ya ndak tibo-tibo Rio deh. Ya, itulah tu mako. Ya, ma tahu kok bisa tapakai beko yang iko ko eh. Untuk apa, pambali-bali minum aia malam. Ya. Jadi, samangaik lah pemuda tu eh. Ya. Ha, diterima lah, Mak, ah. Ah, ya. Lah, pai dulu ah. Jadi, jadi. Ah, yalah lah deh. 10.000 ko batek tarik ulur lo jawak.